Morjes aula. Mie freit daut vondoag zemorjes hia wada met junt to sennen. Mie freit daut ekj hia derf de Bootschoft brinjen. Un uk dankscheen fa daut Leet sinjen. Ekj jleew daut pausst goot nenn en onse Bootschoft vondoag. Un daut Wuat waut Gott mie haft aum Hoat jelajcht. Wie sungen daut Jesus sull daut Licht en dise Welt nenbrinjen, ooda daut daut wudd nenschienen, nich soo? Un daut baste Wajch un de Wajch daut Jesus kaun vondoag daut Licht en dise Welt nenschienen, es derch ons Menschen, dee am aunjenomen haben. De Menschen, dee de Wadajeburt erfoaren haben. De Menschen, waut jefelt sent met dän Heiljen Jeist, dee sent eejentlich oppjeroopen, dit to doonen, waut wie sinjen deeden, daut Jesus kaun derch ons, kaun en dise Welt sien Licht nenschienen loten. Wie sent eejentlich de Spieejel, wua Jesus well naunspieejlen von siene Leew, von siene Jnod, siene Barmhartichkjeit un aul dee Dinja well hee doa naunspieejlen. Un wie sellen de Spieejel sennen un daut en de Welt naunspieejlen, daut sien Licht daut en de Welt kaun nenkomen. Un je mea ekj aun mie selfst aunhenj, je mea Dinja ekj om mie romhenjen doo, je ne kjlandre Plak es de Spieejel, waut doa naunspieejlen kaun, un je kjlandret Licht jeft daut. Je mea wie ons met am vetiefen, je mea wie ons met siene Dinja beschaftjen doonen, je jrata woat mien Spieejel, je jrata woat daut Licht, waut en dise Welt nenschienen deit. Soo, daut es onse Oppgow. Daut es eefach daut Dinkj, waut Jesus von ons eefach velangen deit, daut wie daut sellen sennen. Un daut es scheen, daut Leet soo to sinjen, daut Jesus woat mea Licht nenbrinjen. Oba wan wie daut wellen haben, daut Jesus saul mea Licht en dise Welt nenbrinjen kjennen, dan mott wie mea von am lieren, mea von am kjanen lieren, mea von de Dinja, waut ekj sie, daut sie doonen, daut doa mea von daut hankomt, waut hee es, en dise Welt nenspieejlen. Je mea ekj von mie ha, je mea woat mien Spieejel, oba je mea ekj von Jesus sien ha, je mea woat sien Licht, je mea woat siene Leew en dise Welt nenspieejlen. Soo, un vondoag well wie krakjt äwa dit Thema een bät räden, äwa Licht, kjenn wie sajen. Oba ekj hab mie daut Thema jesat, een attraktiewet Zeichnis. Un de Tekst hab ekj jewält ut Johanes 13, wua Jesus daut säd, wan wie ons unjarenaunda woaren goot sennen, dan woat aulemaun seenen, daut wie siene Jinja sent. Soo, aulemaun woat daut Licht seenen, oba wan wie aun daut Dinkj denkjen doonen, dan denkj wie nich aun, daut wie sellen jeseenen sennen, oba Jesus saul to seenen sennen, nich soo? De Menschen woaren seenen, daut wie wäm siene Jinja sent, Jesus siene Jinja. Daut saul doahan wiesen. Soo, daut es, wua wie vondoag een bät wellen nenkjikjen, een bät von räden. Woo sitt dit, wan wie ons unjarenaunda goot sent? Waut meent Jesus hia, wan hee von dit räden deit? Un ekj hop, wan wie stoakj sent, dan woa wie een kjlien bät eene Idee haben, waut hee meenen deit, ooda von waut hee räden deit. Eejentlich, aus ekj aun dit aunfunk reed to moaken, ekj docht soo, doa fälen fief Bootschoften von to moaken. Soo, ekj hab proowt, mea toop to packen un seenen, wua wie met daut hankomen. Soo, oba ea wie wieda gonen, ekj wudd froagen, daut wie ons wudden oppnämen toom Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie komen ver die un wie danken die, daut du een Gott best von Leew, von Jnod un Erboarmunk fa ons Menschen. Wiels wan du daut nich haudst, dan wia wie rotloos un wie hauden kjeene Hopninj. Oba wiels du ons soo vetraflich sea goot best un daut du soone groote Leew fa ons hast, daut du en dise Welt nenkjeemst, dien Wuat sajcht, daut du veleetst dän Himmel, du veleetst Gott sennen un kjeemst opp dise Ieed nopp, om ons to wiesen, woo goot du best. Un Voda, wie danken die doafäa, daut du daut hast. Un Voda, ekj bäd, daut jieda eena, dee vondoag bennen es, daut dee mucht diene Jäajenwoat un diene Leew spieren vondoag. Wua hee veleicht soo feelt, daut hee vestät es, ooda daut hee sikj nich von de Menschen jeleeft feelt rom ons. Oba mucht hee diene Leew trotzdäm spieren. Un Voda, ekj bäd, daut jieda eena von ons mucht mea von sikj selfst aufloten un mea von die aunnämen. Daut soone Menschen aus daut, waut sikj nich jeleeft feelen, ooda waut sikj aufjeschowen feelen, bedrekjt un belot, daut dee die woaren seenen un Velangen woaren haben, die notofoljen. Voda, ekj bäd bloos, daut du muchst dien Wuat säajnen vondoag zemorjes, muchst du met mie sennen, muchst du mie salwen met dienen Jeist, daut ekj woa kjennen daut räden, waut du west haben. Daut dien Wuat woat jerät woaren, nich miene Idee, oba daut dien Wuat woat kjennen rutjebrocht woaren, soo aus waut du daut west haben. En Jesu Nomen. Amen. Jo, soo aus jie en june Bulletins aul woaren jeseenen haben, daut een Tekst ut Johanes 13, 34 derch 35. Un een Thema, een attraktiewet Zeichnis. Un wie woaren ons mol krakjt dän Aufschnett läsen. Wäa de Bibel met haft, kaun wellich doa han dreien un dan woa wie doa mol äwaläsen, waut hee doa sajen deit. Hee sajcht: "Ekj jäw junt een nieet Jeboot, jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot jewast sie. June Leew fa eena däm aundren saul jrod soo groot sennen aus miene Leew fa junt. Wan jie Leew unjarenaunda haben, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent." Aulsoo hia hab wie disen Tekst, wua Jesus haft jrod daut Owentmol jehaut met siene Jinja toop. Un hee haft doa jrod aul von jerät, daut hee woat veharlicht woaren, ooda hee es aul veharlicht. Un hee jeit wieda un hee kjemt bie disen Punkt, hee haft uk jrod ver däm jesajcht, daut hee am woat veloten, wua see am nich kjennen hinjaraun gonen. Un soo wieda. Un Petrus siene Jeschicht kjemt fuaz no doa, wua hee uk eejentlich fuaz brow es, daut hee es reed to metgonen. Un Jesus am daut oba sajcht, hee woat nich reed sennen, hee woat am dreemol veleajnen, ver hee äwahaupt bat dicht bie woat dän Punkt to komen, wua Jesus han jeit. Oba hia krakjt medden mank dit, doa opp eemol sajcht hee dise Dinja. Un daut es interessaunt. Hee sajcht gaunz kloa, hee sajcht: "Ekj jäw junt een nieet Jeboot." Wia dit werkjlich een gaunz nieet Jeboot? Wiels wie finjen daut em Oolen Tastament uk, daut en de Jebooten wia, daut wie sellen onsen Noba goot sennen, soo aus waut wie ons goot selfst wieren, nich soo? Un hia es dit, hia fangt daut bloos fresch aun, un wie seenen, waut hee hia sajen deit. Hia en onsen Tekst läs wie, daut Jesus jeef de Jinja een nieet Jeboot, daut see sellen unjarenaunda goot sennen, un daut wiesen, wäa see sent, daut see siene Jinja sent. Dit Jeboot haud nich soo sea to doonen met ekj, mie selfst, ooda waut emma, oba daut sull no Jesus wiesen. Daut sull rutteekjnen, daut ekj sien Jinja sie, oba wäms Jinja? Jesus sien Jinja. Hee sull to seenen sennen, de Ea sull am eejentlich trafen. Oba waut fa eene Leew rät hee hia, ooda to waut fa eene Dinja rät hee hia to siene Jinja? Waut meent hee, wan hee dise Dinja sajen deit? Meent dise Leew unjarenaunda, von waut rät hee? Haben jie mol Matäus Kapitel 5 jeläst, Lukas Kapitel 6, besonda 32 un 33? Wäa es bekaunt met dee twee Varsch? Soo, hia es eena, dee sajcht, see es bekaunt. Well wie dee mol läsen? Daut sajcht: "Waut hab jie fa een Dank doafäa, wan jie Leew fa dee haben, dee junt goot sent? Wiels de Sinda sent uk dee goot, dee waut ongoot sent. Un waut hab jie fa een Dank doafäa, wan jie dee Goodet doonen, dee junt Goodet doonen? Wiels daut doonen de Sinda uk." Soo, waut Jesus de Sinda nand, aulsoo aul dee, waut Jesus nich aunjenomen haben, dee leewen sikj unjarenaunda krakjt soo goot. Dee sent sikj uk goot, sajcht hee hia. Waut halpt daut fa mie, wäm goot to sennen, wan dee doonen daut uk? Un Jesus sajcht hia, deselwja Jesus, waut dit hia sajen deit, sajcht doa to siene Jinja: "Wan jie unjarenaunda woaren goot sennen, un daut woaren de Menschen seenen, daut jie miene Jinja sent." Hia sajcht hee, dee Menschen, waut nich siene Jinja sent, wan dee leewen sikj krakjt soo goot. Soo, waut well Jesus sajen? Waut well hee rutbrinjen? Ooda waut well hee haben, waut doa saul sennen? Un ekj hab daut perseenlich erfoaren, daut gaunz kloa wia de latste Wäakj, daut haft nich to doonen, aus ekj een Christ sie, wäajen dise Leew, waut bloos leewen. Ekj wia de latste Wäakj en Oklahoma un mie dieed daut noch lang, bat ekj oppjelot haud, daut wort diesta. Un bie dee Lied, daut wieren nich Christen. Oba see leeten mie nich wajchfoaren, ver ekj en äa Hus nenjekomen wia, daut ekj haud äare Bodstow kunt brucken, ekj kunn mie doa boden. Un see leeten mie nich wajchfoaren, see muaken Steaks reed, see muaken eene gaunz vollstendje Moltiet reed un kjrieejen mie bie an bennen aun Desch nenn. Un ekj eet doa met an toop. Un ekj horcht, aus see aules reed muaken deeden, see vetalden, un ekj horcht mol äare Vetal aun, wiels ekj aun dise Bootschoft aul schaufen deed. Ekj horcht mol, waut sajen Menschen, waut räden dise Menschen unja sikj, waut nich Christen sent. Un daut wia toom Staunen, waut dee vetalden. Ekj docht soo, dit motten Christen sennen, wan ekj bloos no dee Vetal horcht. Wiels daut hieet eena väl mol nich dee Vetal mank onse Menschen, wua wie ons Christen nanen doonen. See wieren besorcht äwa äa Famieljeläwen. De Fru äare Elren, de Fru, dee wort väl mol derchenaunda met äa Kopp un soo wieda. Un see vetalden, woo see dee kunnen halpen. Un see räden unja sikj von wäa dan, ooda wäa dan, ooda waut emma see wudden doonen, toom doa han foaren un däm Voda Tiet aufnämen, daut eena von de Kjinja wudd met de Mame sennen, om daut de Voda kunn mol enne Staut nenn foaren, een Koffe haben met Frind toop, ooda waut emma. Es daut Leew? Daut es Leew, nich soo? Un dit wieren nich Christen. Dit wieren bloos eefach jeweenelje Menschen, waut soo väl dee wullen von Gott sien Wuat werkjlich nich weeten. Äare Oarms wieren voll Tattoos. Un dee wieren sikj goot. Dee jeewen eejentlich dän Schien, waut eena foaken opp Christen noppkjikjen wudd, dit sullen dee sennen. Un Jesus sajcht hia uk, hee sajcht, wan jie unjarenaunda woaren goot sennen, dan woaren de Menschen seenen, daut see siene Jinja sent. Soo, waut well Jesus eejentlich hia met dit rutbrinjen? Soo, bloos eena däm aundren leewen, bloos eena däm aundren goot sennen, waut wie en dise vea Wenj sent, rieekjt nich too. Ekj jleew gaunz rein, waut Jesus hia well sajen, daut jieda Moment, wua emma ekj hango, daut lot sennen, waut fa eene Persoon daut well sennen, een Veschien von mien Vestaunt saul emma Leew sennen fa de näakjste Persoon. Krakjt endoont, waut fa eene Persoon daut es. Nich bloos dee, waut hia en dise vea Wenj sent, nich aule, waut doa buten sent, krakjt endoont, waut dee to mie doonen. Wie sellen dee goot sennen, wie sellen dee leewen. Oba gaunz besonda sell wie aus Christen, sell wie ons unjarenaunda goot sennen, un gaunz besonda aus Christen sell wie ons leewen. Daut saul gaunz besonda aum ieeschten em Veschien komen. Daut saul väl mea to seenen sennen aun dise Dinja, wua Leew es en eene Famielje, besonda eene Christenfamielje, wua daut rutkjemt aus bie eene aundre. Un daut es interessaunt, ekj hab daut latste Tiet wada un wada opp veschiedne Städen erfoaren, daut däm, wua ekj Menschen bejäajnen doo, woo väl dee eena däm aundren Rum jäwen. Daut sent nich Christen. Un woo väl, un wan ekj irjentwua, un daut deit mie leet to sajen, un ekj sie eena von dee välmol, daut wan ekj irjentwua met Christen, waut wie ons Christen nanen doonen, wua wie gleubje Persoonen toop sent, wua wie schlajcht räden von onsen näakjsten Brooda en de Kjoakj. Ooda buten, waut wie weeten, waut een Christ es. Wie seenen opp eemol, dee haft irjentwaut nich rajcht jedonen. Hast du aul jehieet? Hast du aul jeseenen? Ooda wie seenen, daut jane Famielje jeit daut schwoa, weetst du, woo daut jeit? Un enne Städ doa hangonen un seenen, woo kjenn wie dee halpen, woa wie välmol krakjt daut Jäajendeel doonen. Un ekj jleew, daut es Tiet. Ekj jleew välmol, daut Zeichnis, waut wie jäwen doonen, es nich mea auntrakjent von ons aus Menschen von eene Kjoakj. Un daut es veleicht, waut välmol onse Kjoakjen de Menschen fangen aun to veloten, ooda dee wellen nich komen, ooda dee, wan wie dee wellen daut Evangelium metdeelen, daut es daut nich auntrakjent. Wuarom nich? Wiels see haben von ons gaunz waut aundret jeseenen, aus waut Jesus von ons velangt haft. Daut met mienen Brooda, waut latste Wäakj passieren deed, doa stunt veleicht een Nich-Christ bie Sied un sach, woo ekj met am vefoaren deed. Un ekj wudd oba wellen haben, daut hee saul Jesus seenen. Un ekj well een gooda Christ sennen. Un ekj well daut doonen, waut Jesus well haben. Woo es daut met ons Läwen enne Wäakj? Waut es en mien ieeschtet, daut ieeschte en mien Läwen, wan ekj met eene Persoon to doonen hab? Mient ekj, ooda es daut dän sient? Wan wie kjikjen doa Matäus Kapitel 6, 32 un ea, dän gaunzen Aufschnett doa, ekj well mol een bät dän läsen, ekj jleew, daut woat weinich Tiet, ekj woa mie hia nich rutspenkren. Ekj meen, Lukas Kapitel 6. Krakjt aun disen, gaunz krakjt disen Aufschnett, wua ekj bloos twee Varsch rutneem, daut es interessaunt, eena kaun irjentwua twee Varsch rutnämen un et irjentwua brucken. Oba wie woaren mol kjikjen, wua Jesus, von wua kjeem hee, aus hee dise Wieed sajen deed. 27 un wieda. Hia rät hee von, wäajen onsen Fient eejentlich goot sennen. Hee sajcht: "Oba ekj saj junt, dee mie hieren, wiest Leew to june Fiend, doot dee goot, dee junt nich lieden kjennen, säajent dee, dee junt fläkjen, un bät fa dee, dee junt beleidjen. Un wäa die opp eene Bak schleit, dän hool de aundre uk han. Un wan dee, wacht mol. Un wan die wäa dän Wanikj wajchnemt, dan jeff am daut Hamd. Wäa die opp waut prachat, dän jeff daut. Un wan die wäa daut Dienje wajchnemt, dan foda daut nich trigj. Doot jrod daut fa aundre, waut jie wudden wenschen fa junt to doonen." Un dan kjemt wieda, sajcht hee: "Waut hab jie fa een Dank doafäa, wan jie Leew fa dee haben, dee junt goot sent, wiels de Sinda sent uk dee goot, waut am goot sent? Un waut hab jie fa een Dank doafäa, Wan jie dee goot doonen, dee junt Goodet doonen, wiels daut doonen de Sinda uk. Un wan jie dee lieen, von dee jie daut räakjnen trigj to kjrieen, waut hab jie fa een Dank doafäa, wiels de Sinda lieen aundre Sinda uk? Un dee, von dee see räakjnen krakjt soo väl trigj to kjrieen. Oba wiest, daut jie Leew haben fa jun Fient, doot Goodet un lieet, doot waut jie nuscht räakjnen trigj to kjrieen, dan woat jun Loon groot sennen, un jie woaren dän Aulahechsten siene Kjinja sennen, wiels hee haft uk een Jaummahoat fa de Ondankboare un fa dee, waut Onjerajcht doonen. Oba moakj jie daut hia en dän latsten Varsch eejentlich, Jesus aul eejentlich gaunz krakjt daut selwje sajcht en disen Aufschnett, wua hee von dise Dinja räden deed, aus waut hee to siene Jinja sajen deed? Wäms Kjinja wudden see sennen? Dän Aulahechsten siene. Aulsoo see wudden Gott siene Jinja sennen, kjenn wie sajen. Hee deed hia met bloos aundre Wieed daut selwje sajen, aus waut hee doa sajen deed. Wan jie unjarenaunda woaren goot sennen, dan woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Hia es daut, wan jie dise Dinja woaren doonen, nich bloos waut mie auntrakjent es, nich bloos waut ekj well, nich bloos waut mien Janka es, nich bloos waut rom mie es, wiels wan ekj bloos daut doo, wua ekj jleew waut trigj to kjrieen, ooda wua ekj jleew waut aula woat goot utfaulen, ooda waut ekj well, daut es nich waut hee well. Hee well haben, wie sellen rutstaupen, eenjemol ut eene Loag, wua ons veleicht nich daut maklichste es, han to staupen. Veleicht es eene Persoon, waut de Help fält. Un Gott lajcht mie daut aum Hoat, daut ekj daut saul doonen, oba mie es daut onmaklich, disen Staup to nämen. Wuarom? Wiels ekj hab nich von väa, en miene Jedanken un Väakaunt es noch nich de Leew von Gott werkjlich doa. Un dan ritt ons daut trigj. Oba wan werkjlich Jesus siene Leew en ons tus es, dan opp eemol hastich, dan woaren dise Dinja wajchfaulen. Un wie woaren bloos eefach rutstaupen un wie woaren onsen Näakjsten halpen un doonen wua un waut. Jesus, dee wia em Himmel, hee wia doa, wua wie aula han wellen. Hee wia Gott selfst un hee kjeem en dise Welt nenn, om mie, een Wrack, eejentlich, ekj saj een Wrack, oba ekj säd latst to miene Fru, ekj jleich daut nich, wan see daut sajen deeden. Ekj sie Gott sien Äbenbilt. Gott haft mie jeschaufen, woo wudd ekj sajen, daut ekj een Wrack sie? Soo, ekj näm daut Wuat trigj. Soone Persoon, waut doa veloaren wia, dee von Gott wajchjedreit wia, waut Gott jeschaufen haud. Hee kjeem trigj, hee wull daut Sienje trigj han. Hee jeef aules, waut hee kunn. Woo väl sie ekj wellich fa mienen Näakjsten to jäwen? Un om waut wie dit kjennen doonen, dan brukt daut, daut wie jefelt sent met dän Heiljen Jeist. Galata 5:22. Nich eent von dise Dinja, waut hia en Lukas beschräwen sent, kaun ekj doonen met een freidlichet Hoat, wan ekj nich jefelt sie met dän Heiljen Jeist. De Auntwuat fa daut gaunze Thema, fa daut rein aules, wan wie nich jefelt sent met dän Heiljen Jeist, dan woa wie kort faulen en dit. Wie doonen nu noch foaken, wiels wie sent Menschen, wie sent en dise Welt, wua wie Fäla moaken. Oba em Grooten un Gaunzen, ons Benämen, woo es daut buten ut? Woo feelen de Menschen sikj met diene Leew doa buten ut? Buta dise vea Wenj. Ooda woo feelt sikj dien Brooda, dee daut näakjste to die sett, wan dee ieescht buten ut es? Wan jie dise vea Wenj ieescht veloten han. Un daut es eene Froag, dee mott jieda eena sikj perseenlich froagen. Aus ekj aun dit denkjen deed, ekj docht aun disen Jedanken soo, wan ekj em Spieejel ankjikjen doo un mie doa see, ekj weet mien Läwen, ekj weet, waut opp mie em Hoat steit, ekj weet, waut opp miene Jedanken steit, ekj weet, waut ekj äwa dän Näakjsten denkjen doo. Wan ekj mie doa ankjikjen doo aus eene aundre Persoon un ekj see mie doa, wudd ekj een Velangen han, met dän toop een Brooda to sennen enne Kjoakj. Woo wudd dit Läwen sennen, wan ekj daut bloos mol omstell? Ekj sie nu eene gaunz framde Persoon un ekj kaun oba mie doa selfst seenen krakjt, wäa ekj sie. Woo wudd daut stonen? Wudd daut auntrakjent sennen? Wurscht du een attraktiewet Zeichnis seenen von Jesus Christus? Ooda waut wurscht du doa seenen? Daut es eene Froag, waut wie ons aula motten froagen. Un daut es, waut Jesus meent, wan hee sajcht, wan jie unjarenaunda woaren goot sennen, dan woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent. Daut saul aula emma no Jesus wiesen. Oba daut meent eemol, daut wie motten bie disen Staup komen, wua wie dän Näakjsten eejentlich väl mea räakjnen aus ons selfst. Daut wie wellich sent, aules han to jäwen, waut daut brukt, om de näakjste Persoon no Gott to wiesen. Daut es, wua wie vebiestren, wan wie denkjen aun aules hanjäwen. Daut meent nich, daut ekj aules hanjäw, daut de Persoon bloos saul bäta sennen. Ooda daut saul bäta han. Dit, wua hee von räden deit, dit rät von daut wie sellen aules hanjäwen, de Mäajlichkjeit moaken, waut emma daut brukt un waut emma daut kost, eene Persoon no Gott to wiesen, no Gott to brinjen. Hee meent nich, daut wan wie aule aundre dit un jant woaren toopkomen loten, daut dee sellen rikj woaren ooda rikj Kjesta han ooda waut emma. Aul dise Dinja, daut saul hanjejäft sennen, om dän Mensch daut auntrakjen to moaken un no Gott to wiesen. Mea un mea Dinja von waut ekj well, waut mie jankat, mott noch mol eemol loosjeloten von Stootje, om daut de Spieejel jrata woaren kaun, daut eene Persoon kaun erreicht woaren. Dise gaunze Leew haft nuscht to doonen eejentlich met wäa ekj sie ooda wäa du best. Daut haft aules to doonen met Jesus un met de Persoon, waut saul erreicht woaren. Daut es scheen, wan wie ons unjarenaunda goot sent, ons väl räakjnen, un daut saul soo sennen, wiels wan wie ons strieden, jagen, jeit daut Läwen nich scheen. Wie sellen ons goot sennen, oba aul dit, daut saul emma hanwiesen, aunbinjent sennen fa de näakjste Persoon, om dee no Gott to brinjen. No Jesus. Jinja. Waut sellen siene Jinja opp dise Ieed doonen? Dee sellen romgonen, daut Evangelium brinjen, wuatoo? Daut de Menschen sellen no Jesus jebrocht sennen. Dit Dinkj es daut selwje Dinkj. Ons unjarenaunda goot sennen un rutstappen met dise Leew, waut Jesus fa ons haud, saul emma doatoo deenen, om daut de Mensch saul no Gott jebrocht woaren. Oba wan mien Läwen derch de Wäakj nich stemmen deit, buta dise vea Wenj, daut gaunz waut aundret es, woo väl Menschen han Velangen no disen Gloowen, ooda no dit Jemeenschoft met Jesus Christus. Un ekj jleew, de Jinja kunnen daut sea kloa vestonen. See hauden eene gaunze Tiet met Jesus jewaundelt un see kjikjten trigj, wan hee sajcht, wan, woa dän Varsch noch eemol läsen. Hee sajcht: "Un ekj jäw junt een nieet Jeboot, jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot jewast sie." Soo eejentlich, hee wiest trigj un sajcht: "Kjikj mol, woo ekj met junt jewast sie. Kjikj mol, woo ekj met de Menschheit jewast sie eejentlich. Kjikj mol, woo ekj mien Läwen jeläft hab." Hanjejäft 100 Prozent fa de Menschen, om daut dee sellen jerat woaren. Hee läwd nich een Dach fa sikj selfst. Hee läwd nich een Moment, bloos om daut sien Hoat ooda sien Wellen ooda sien Dinkj saul jefelt woaren, buta daut Gott saul veharlicht woaren un de Mensch saul no Gott jebrocht woaren. Un hee sajcht: "Soo goot aus ekj junt wia, soo dit sell jie unjarenaunda leewen." Un nich eent von dise Dinja kaun ekj nu mäajlich moaken, onen de Erfellunk von dän Heiljen Jeist. Nich eent von dise Dinja kaun ekj nu mäajlich moaken, onen de Jemeenschoft von Jesus Christus. Un dit bruck wie aula ons unjarenaunda. Deswäajen, woo daut wichtich es. Deswäajen, woo daut werkjlich wichtich es, daut wie toopkomen, woo wie ons oppbuen, woo wie ons, de Schriewa waut aundre Städen schriewen: "Moakt junt unjarenaunda Moot. Spräakjt junt unjarenaunda Moot too. Sinjt junt unjarenaunda met Psalmen un Leeda, oppbuende Leeda, soo to sajen. Buen junt unjarenaunda opp." Un dan, wan wie ons dit unjarenaunda oppbuen, met de Jemeenschoft von Jesus Christus un onse Medd aus Breeda, dan opp eemol woa wie kraftvoll sennen un wie woaren rutstappen un daut Zeichnis woat auntrakjent sennen. Mien Zeichnis es nich auntrakjent, waut ekj von mie selfst proow. Doa es Bettanis, Oajanis, Zank, Jagd, Striederie. Daut es waut en mien Fleesch bennen es. Oba wan ekj daut to Sied doo un daut fell met dän Heiljen Jeist, dan kjemt opp eemol een gaunz aundret Thema rut. Wäa es aula bekaunt met Galata 5,22? Ekj jleew, dän Varsch sellen wie ons aula lieren un dän aunwenden en ons Läwen, daut wie dän metnämen derch ons Läwen. Wua emma wie soo feelen, daut wie kraftloos woaren, un emma dan denkjen, dit es, waut Gott ons jejäft haft. Johanes 14, doa rät hee meamol doavon: "Ekj woa junt een Treesta schekjen. Ekj woa junt wäm schekjen, dee woat met junt sennen, dee woat junt stoakj sennen." Eenjemol feelt sikj ons daut aula nu oppjäwen. Oba hee sajcht: "Ekj woa junt een Treesta schekjen." Un dee Treesta es krakjt dis Jeist, waut hee haft. Hee sajcht: "Däm Jeist siene Frucht es Leew." Aulsoo de gaunz Numma eent, waut ut dän Heiljen Jeist rutkjemt, es Leew fa onsen Näakjsten. Leew fa de Persoon, waut noch nich jerat es. Gaunz besonda. Wie sellen ons unjarenaunda goot sennen, oba ons gaunz Numma eent en ons Hoat saul sennen de Persoon, waut buten steit, waut nich jerat es. Freid, Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, Gootjesonnen, Gloowen, Jelendichkjeit un Selfstbeharschen. Trigj ons Jedanken, trigj no Lukas Kapitel 6, wua wie läsen deeden, wua wie veschiedne Dinja opprieejen deeden, woo wie sellen sennen, wan een Fient jäajen ons haundlen deit. Nich een von de Dinja kaun ekj werkjlich mäajlich moaken, wan ekj dit nich hab. Wan irjentwäa mie kjemt opp de Bak schlonen, dan schlo ekj trigj. Wan ekj met, eenjemol dan schlo wie ons met de Bak, opp de Bak met Wieed. Un wie schlonen fuaz trigj met Wieed. Eenjemol doo wie daut met aundre Dinja. Doa sent soo väl Dinja, wua wie eenjemol met trigj schlonen, wan ons irjentwäa deit. Un wan wie dit woaren werkjlich aunfangen uttoläwen un daut woaren rutbrinjen, dan opp eemol woaren de Menschen seenen, wäms Jinja wie sent. Jo, wie sent Jesus siene Nofolja. Un dee woaren aunfangen nieschierich to woaren. Un dee woaren von daut uk wellen. Wiels krakjt von soone Menschen, aus wua ekj ieescht uk aul von räden deed, un wua ekj met toop jewast wia, wan daut ieescht de Fient kjemt, dän haussen see mea aus nuscht. Aules. Wan dee wellen see nuscht to doonen haben, dän wenschen see aulet Schlajchte. Oba dee, waut an goot sent, waut äare Frind sent, doa sent see werkjlich. Un wie sellen krakjt daut Jäajendeel sennen. Krakjt endoont. Aus hee mien Frint es ooda nich mien Frint. Aus hee mien Fient es ooda nich. Wie sellen dän goot sennen. Wie sellen dän leewen. Wie sellen dän vejäwen. Wie sellen Velangen haben, dän no Jesus to brinjen. Soo aus ekj aul meamol jesajcht hab. Un daut es, waut daut attraktiv moaken deit. Een attraktivet Zeichnis. Een auntrakjendet Zeichnis, nich een aufschuwendet. Soo, de Froag, waut ekj junt vondoag well metjäwen es, un ekj junt well aum Hoat lajen, kjikj junt selfst aun un froag, woo es mien Zeichnis? Sie ekj tofräd met daut? Wudd een Mensch daut auntrakjent sennen, soo aus ekj läw? Ooda wudd daut aufschuwent sennen? Derch de Wäakj, wan dee met die vehaundlen doonen, daut Zeichnis, waut see kjrieen, waut fa een Zeichnis es daut? Soo, ekj wudd froagen, daut wie ons wudden hoolen nenn toom Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie komen ver die un wie danken die aun disen Morjen. Wie danken die, daut du ons leewen deist, wie danken die, daut du ons goot best. Un Voda, wie danken die fa aules, fa dän Heiljen Jeist, dän du ons jeschonken hast. Un jieda eena, dee hia vondoag bennen es, wan dee die haft kjanen jelieet, dee die aunjenomen haft, dee es jefelt met dän Heiljen Jeist. Voda, lia ons, daut wie woaren lieren, woo disen Jeist en ons auntowenjen en onsen Läwen. En Matäus Kapitel 5 von Aunfank sajcht hee, seelich sent dee, dee doa oam sent. Un du meenst, wua de Menschen wudden aunfangen, jieda eena mott ieescht gaunz dol jebroaken woaren. Gaunz toop jebroaken woaren von wäa hee selfst es. Un dan von gaunz kjlien en daut jeistliche Läwen fresch aunfangen to wausen fa daut, waut du best. Un du sajchst, jieda eena, dee sikj lat dolbräakjen eejentlich, un lat sikj met dien Jeist fellen aus eena, dee weinich haft, waut du best aunfangen to wausen en diene Leew. Voda, ekj bäd fa jieda een, wua emma waut fa Omstend es, daut dee mucht wausen, wieda wajch komen. Daut de Frucht von de Leew von dän Heiljen Jeist mucht utjestreit woaren en onse Darpa un en onse Omjäwunk. Voda, ekj bäd, daut ons nuscht woat wichtja sennen aus de näakjste Persoon, daut dee woat jerat woaren un daut dee woat kjennen nenjebrocht woaren. Wan ons daut opp eemol woat wichtich sennen, dan woaren väl, väl aundre Dinja, waut ons vondoag wichtich sent, woaren auffaulen. Wan ons daut opp eemol woat wichtich sennen, dan woa wie een aundret Läwen läwen, väl mea aus waut wie doonen. Voda, ekj kjikj bloos no mie selfst vondoag. Un ekj see daut selfst, soo väl mol faul ekj kort en dise Dinja. Oba Voda, wie derwen weeten, daut wie sent en eene jefaulne Welt, un Jesus steit vondoag noch emma wada bie die un vejeft ons aul de Dinja, waut wie jedonen haben. Johanes Kapitel 2, Varsch 1. Un jieda eena, dee feelt, daut hee vondoag veleicht jefollen es, ooda daut hee irjentwua kort jekomen es, Voda, leid am bloos rom un wies am, woo goot du am best un du am vejäft hast. Daut hee sikj nich woat romdreien met dit, oba daut hee woat Vejäwunk finjen un daut hee woat trajchtstalen, wua emma daut fält. Un daut de Menschen woaren trajchtjestalt woaren, vejäft woaren, un daut et woat kjeen Auntrakjen sennen to de Menschen, waut rom ons sent un daut seenen. Voda, ekj bäd bloos om diene Leitunk un diene Fierunk un dien Säajen opp dise Jemeent vondoag. En Jesu Nomen. Amen.